Laining to Sanamahi Temple Board na Sinduna Mera Chaorel Houbagi Thouram Mari Leinana Ngasi Sanamahi Laining Khongchat Chatkhre Khongchat adu Imphal gi hayeng Khongbal ufong yumpham laiba Laining to Sanamahi gi laishangda ayuki matamda Laining laishon gi oiba Thouram pangthoklaba matungda Laining Khongchat adu hauki Laining to Sanamahi Temple Board na Utra Sanglen Sana Konung Manipur Pandit Loishang amadi umang laikan beluf ka khutsamnaduna pangthokliba Khongchat aduda Amaiba Amaibi Pena Pung Ishay Thangtage Kangbu Sagol Tongba Langden Amadi Laining Loi Kayaga Loinana Laining Khongchat adu Nitaipat Chutek Romdat Laktuna Kaisampa Traffic Pointigi Waheng Lekai Romdat Chatlaba Matung Kwairaman Kaitel Fauduna Laklaga Kanglada Thungki Loinana Mafam Aduda Leiba Nungjeng Pukridagi Iru Iseng Lokatuna Mera Chaorel Houbagi Thouram Pangthoktuna Irat Thauniki Khongchat asina lakpagi lambida leiriba Kaisampat Yumjau Lairembi Kangbam Laikai Yumjau Lairembi Waheng Laikai Yumjau Lairembi Uripok Laikurembi Mapa Yaurakpa Matamda Laining Laishongi Thouram Singh Pangthoki Khwairamban Ima Kaithel Mapadasu Laining Laishongi Oiba Thouram Singh Pangthoktuna Miyamna Thauniki Sanamahi na Kongol Lamemba Thorpunimini Meraki no Pamba Mera Chaorel Hoba Sogen Namit Yamna Yakiraga Namit Namil Achida Laining Thona Makomasida Lam Yama Thro Ibi Maramdi Hapalipan Nuchingba Malema Shemal Remotunda Tabang Mi Shelam the market Janga Shelamatunda Malema Chida Kanana Karitori Kariwali Bagi Habdo Yang Batropula Masamana singing of the Yapanaba Jimmy to me Yapanaba Malemi Mui Kudima Lengi Paliba Kunama Upalopan Kudima say Maki Kala to Kahandana Laina with them to do about what Papa Yang Batropan mini